الحمد لله أنار بصائر أوليائه فغدوا أيقاظا والناس رقود. أحمده سبحانه وهو أعظم محمود وأشرف موجود، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ذو المقام المحمود والحوض المورود. أما بعد، اتقوا الله أيها المؤمنون، وكونوا له كما أمركم، يكن لكم كما وعدكم. Allahu subhanahu wa ta'alare dhoro, Allar amorore dhoro, Allar mazé ziyán wada goijjé yían fura goríbo. Allaré dhahái de kiyá, tuáñra Allaré dhaháile Allahu subhanahu wa ta'ala fúnibo. Allar uore tawakkul rakó, Allah ezzon kafi. عباد الله، إن الله تعالى خلق القلوب. Kolbore Allar mazé foida goijjé de, Allaré sinibálla, Allar ikká aibálla. لا يصدها عن ذكره صاد. Honó sise kolbor mazé Allar zikirottú honó sise rod gorí faittó no, honó sise mocgul gorí faittó no. Allar ayat hínor ikká tafakkur gorón. Subhanallah, kintu hodún kolb asé de, ítara biyaramor duara, forda foronor duara, ziyán Allah Allar foida goijjé, yíanottú subhanallah dure tá, yíanottú zail ói zagói. Hótara óiye de bicí, nuksan óiye de bicí, dhoóñr biyaram óiye de daul gafla, gaflotor biyaram, ziyánor duara kolb gúmot fori zagói, zikirottú dure, ibrotottú subhanallah, ibrot hásil gorí no fare. حتى يتابع النفس, nofsor durot fori zagói de, cáhwotor ikká, ziyán Allah foida goijjé, yíanottú dure zagói de, yíanor cuur foijjonto, ehsas foijjonto ibattú zagói. ومن هذه الغفلات, endilla gaflotor bútottu الغفلة عن التفكر في الآيات. Allar ayat, edún sóke dehédde, ar hodún sis Allar nazil goijjé de, ínor ikká tafakkur gorónottú iba gaflotot fori zagói. Iman nuane, sacca kobul no gore, ibattú hóuf no aiyé, inkisari no. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Allar edún ayat, ín dehéro, ínor babote zanero, toi kafir di táke. وذلك الشأن, endilla ódde, إذا وردت الآيات, ayat zedún aibó aiyók goi, zodi iba gaflotot foredde óile, beiye ibrot hásil gorí faittó no. Zendilla zor nazil óile zominor mazé zomin seto no, zomin taza ó, kéti fuçe. Zodi zor doro fattorot foijje de óile, ziyán ze meçiye faníyo no hár, e meçittú kéti fuçibo né fattor ibattú? ومنها الغفلة عن الدار الآخرة. Gaflotor bútore ahérotottú gaflotot tákon. Ze heros sin, kucíc sin gorá foittó, ze duniya yíanottú hamai luwa foittó ahérotolla, yíanottú gaflotot tákon. قبل أن يأتي يوم الحسرة للغافلين. Hasrotot foribar agottú Allah subhanahu wa ta'ala hoódde, ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Beca beci maincé no zane. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا. Duniyar babote zahiri siz zane de, kintu ahérotottú ítara beci gaflotor mazé. منقطعون إلى الدنيا, duniyar mazé dhufi táikke. Ítarar elóm duniya yíanor babote, kintu ahérotor, وهم مع ذلك, ítara zane duniyar cúndor, duniyar zahiri, hakikot ki yían de asé no zane. Ítarar eçé ki cáhwot, endilla malaz mozar mazé dhufi táikke, يجهلون مضارها, ki nuksan de, ki dukkót foribo de. يعلمون, zane de ki, أنها خلقت لهم, tará yían hoi fare de duniya yían tarálla foida goijjé de. Yían no zane de, ítararé hon Allar duniyalla foida goijjé de no. يشغلهم حال الإخلاد إليها, ítara mocgul ódde, eçé tái zaibo illa, eçé itminan faibálla, tará gaflotot yían fana ói zaibo, yían zail ói zaibo, yían beci baçi, yían lamba no, yían nafosón sis, yían hono endilla cúndor de no. وإن تزينت, cúndor cokol loiyóre tuáñre deháiliyo. فإذا أتت الآخرة, ahérotor mazé zettót aibó, ziyánottú ítara gaflotot accíl, tará hasrotot fori zaibó goi. E surot yíanoré Allah subhanahu wa ta'ala hoódde, وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. Tuñí dhor lagaba, ó Muhammad, يوم الحسرة, hasrotor dinottú afsus goríbo de, ziyánottú ítara gaflotor mazé, ziyánor iman no rakér. هذا يوم يقضى بين الخلائق. Kiyamotor din faisala goríbo. Kessú kismot wala, kessú bodkismot, kessú jahannamor ikká, kessú jonnotor ikká, jonnot wala ítara kúcit, jahannami wala tará bicí afsusor mazé. Allah subhanahu wa ta'ala moutore dhahaiyóre, يؤتى بالموت, surot loi, dhoóñr uggwá dumba surot loi, jonnot walattú fusár goríba, ibá hon? Ibá hoóde mout. Jahannam walattú fusár goríba mout. Mout ar yar baade keén goríbo? Berzotto zobah gorí felaibó, zor gorái dibó. Baade hoibó de, "Ó jonnot wala, tuáñra eçé abodi táiba de. Ó jahannami wala, tuáñra eçé abodi azabot táiba de." Subhanallah, Rasulullah aláihis salatu wassalam ayat ibá foijjé yar baade, "وأنذرهم يوم الحسرة." Tuñí dhor lagaba, hasrotor din, afsus goríbo de din yíanottú. Tóile elaj ki? Goflotot foredde engori ahérotoré folai félai de. Elaj óiye de elóm zanon. Sóge soón duniya yián ki sis de. Yiánor hoddúr dam diya foredde. Hé, eçé dhufi no tákon. Kolobor mazé yiánor ador bec no rakón. Ahérotottú goflotot no tákon. Duniyar de ahérotor mesal ki hoi faróne? Hátair dhoilla. Duwa bou táile, bouin hátai hondilla, subhanallah, uggwar ador, uggwar razi goille ar uggwar naraz. لا علاج لذلك, elaj óiye de ahérotoré moksod gaya banon, duniya yián ekkán wosila, yiánottú ahérotoré hamon, yián ekkán kéti, entú kéti gorí lon, ahérotor mazé fol faibálla. عباد الله، ومن الغفلة اللاهية, endilla goflotor bútottu, عن الاعتبار والاتعاظ, ibrot, agor zomanar umame to kisimma kissa iín beggúnottú ibrot hásil no gorón. Iín diyé de Allar mazé, iín di feçáiye de, iín edún kissa kaáni iín hono aijja boiyóre kúci kettali gorí fúnone no. Iínottú ibrot hásil gorón, iín ديوان مفتوح. Zattú kolob asé, han asé, ze ibrotor sáñte fúner, íba ibrot hásil gorí farer. Allah subhanahu wa ta'ala hoóde, "لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب." Kissa iínot, agor zomanar umam, ambiya, koumor iínor, iínor mazé ibrot asé, akol walalla. Iín hono juta hotá no. ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء. Allar agor zomanar babote ekkán ekkán boyan goijjé de, iínor mazé hedayet asé, rahmot asé, ze tará iman ane taralla. وإن من أعظم أنواع الغفلات, goflotor bútore dhoóñr ekkán azim goflot óiye de, الغفلة عن ذكر الله تعالى. Allar zikirottú goflotot foron, ziyánor duara beca beci goflotot fore, íbar háyat zaya ói zagói. Allah subhanahu wa ta'ala añárar Nobi aláihis salatu wassalamore foijjonto yad gorái didde, "واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين." Binna hazinna, tuñí Allar zikir goró, gafil, goflotot foijjé de ítarar fúañti no óiyo. Elaj óiye de e biyaram goflot yiánor, hámica Allar zikir gorón. Zikire kolobore seton gore, gúmottú seton gore. Kolob zodi gúmot foijjé de óile íbattú beca beci faida sis fót ói zagói. Íba hasarat galeb, hasarat fore. Zodi seton óiye de óile fót óiye de iínoré, iínoré ikká báfa sinta gore. Íba keél bañdí dóro gorí, seton ó baki umor asé de yiánoré keéngorí óre taza goríbo. Ar ziín fót iínoré keéngorí aníbo. ولا تحصل يقظته, keéngorí seton óibo de, iín keéngorí faibo de, إلا بالذكر, zikir loiyóre. Kiyá goflot hoó de ekkán, yián ekkán dhoóñr bari gúm. ومما يؤمن, endilla goflotottú seton óite Nobi aláihis salatu wassalame elaj hoiyé de, من قام بعشر آيات, ze hono zone 10 ayat loiyóre zodi nomaz fori faijjé de óile raitta, íba gafilor bútore no óibo. 100 ayat foille íba kanit Allar taat goróiya. 1000 ayat loiyóre zodi fori faijjé de óile íba dhoóñr bahadur muúmikka zibbat de de ítarar fúañti. Héndilla إن من أعظم أسباب الغفلة, goflotot foronor dhoóñr sobobor bútore تراكم الذنوب على صفحات القلوب. Gunar uore guna, gunar uore guna. E kolobor mazé dak foredde ekkán ekkán guna ziyánottú touba no gorer. Subhanallah, إن العبد ليذنب. Bondaye guna goille añdár ói zagói, zoñre dóri zagói. Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, إن العبد إذا أخطأ خطيئة, bondaye ekkán zodi golot goijjé de óile, kolobot uggúa dak fori zagói, hala dak, istigfar goille, touba goille, subhanallah, yián saf ói zagói. Ar motto loti aile, ar motto hala ói zagói. En en óite zoñre dóri zagói. Allar zikir, هو الران الذي ذكر الله. Allah subhanahu wa ta'ala Quranot hoódde, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Tará Hórafi naformani gorónor duara kolbot zoñr dóri giyé goi de. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah hoódde, "صدأ القلب بأمرين", kolbot zoñr dóre de diyan sisor duara, ekkán óilde goflot, ar ekkán óilde guná. E dini sis zaibo goi de ki, diyan sis loi, istigfar loi, zikir loiyóre. Goflot bec foronor duara, subhanallah. Kolbor mazé zoñr bec ai zagói, óite óite hoddúrot foóñse, hókore hók boli no tare, batilore batil boli no tare. Zoñr beci dóronor duara, goflotot bec foronor duara fasad ói, hókore kobul no gore, batilore inkar no gore. Yián ekkán dhoóñr soza kolbor. Kiyór duara? Goflot ar nofse ammarar ittiba gorónor duara. Kolb ze foórgan accíl, foór yián añdár ói zagói. Allah subhanahu wa taala hoódde, "ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا." Utarar taat no goijjó, ze tarar kolbor mazé moór mara diya giyé, ze tara nizor nofsor ittiba goijjé, hawar ittiba goijjé. Ó Allar banda, ألا لقد أسمع منادي الإيمان. Allar ikká dhahar di itarar zodi awaz fúnedde óile, han zodi táadde óile, kolbor mazé cafafar Kuranor zodi kolb háli óiye de óile, kintu subhanallah, kolbor mazé cahwot loi, cubhat loi, foór accíl de yián nifi giyé goi, goflotor de jahalotor duara bon fori giyé goi, sabi foijjonto házai felaiyé hókor, zoñr dóri giyé goi, فلم ينفع فيها الكلام, waz nosihote faida no der. Itara endilla nicát fori giyé goi de, gaiyor mazé cahwotot fori giyé goi, ziyánor duara malamoti etab goille uddá faida no ór. لا إله إلا الله. ماتت في بحر الجهل والغفلة وأسر الهوى والشهوة وما لجرح بميت إيلام. Zettót kolb moot ói mori zagói, eçe ar zohóm óileyo asór foijjonto no. Allah subhanahu wa taala añárare kolb, ze kolbe faida de, ibrot hásil gore endilla kolb douk. Allah subhanahu wa taala añárare goflotottú seton gorouk. Hámica Allar zikir, ahérotor yad, ahérotolla ham, amol saleh goríbolla toufik douk. Naformani, buraittú añárare uddár gorouk. Allah subhanahu wa taalar fozole korome, Allar rahmoti añárare sehhat afiyotor mazé rakouk, añárare Islamor mazé wafat gorouk, bála maincór fúañti hácor gorouk, غير الخزايا, zillotottú, nadamotottú, fitnattú añárare basouk. اللهم إنا نسألك من خير فأعطنا. Ó Allah, اللهم ما سألناك من خير فأعطنا. Zedún sual goijjí ín bála beggún do, ya Allah. Zedún sual no gorí, tuáñr rahmot ín añárare bokcíc goró. Añárare hórafittú, nuksanittú najat do. اللهم إنا نسألك العفو والعافية. اللهم استر عوراتنا. Añárare sehhat afiyot do. Añárar aibore cúfo, ya Allah. Añárare aman sáte rakó. Ó Allah, añárare hefazot goró. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.